İnatçı öksürük için doğal yöntemler deniyoruz. Bir soğanı önce yemeklik doğrayacağım. Soğanlarımı hazırladım. Üzerine de 6-7 diş sarımsak ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı bal ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Kapağını kapatıyoruz. 24 saat boyunca hiçbir şekilde ışık içine almaması lazım. O yüzden şöyle siyah bir poşetin içine geçiriyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. 24 saatin sonunda karışım bayağı bir sulanmış. Şimdi dikkatlice eze eze süzüyoruz. Karışımımız hazır. Bunu bir hafta buzdolabında saklayabilirsiniz. Sonrasında tekrar tazelemeniz lazım. Bir tadına bakalım. Biraz acı ama şifa olur inşallah.